Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Ja, in der letschte Episod, ich muss das nochmal e bissel Revue passiere losse, jetzt nachdem mer wieder Zeit dafür hän. Ich wollt den Karl net niedermache, bewusst, weil, ach wenn der in em Roboterkörper steckt, is der Mensch, der Verstand, eigentlich noch in der Maschin gewese, ne? Und dann is die Froch, was is en Mensch? Ab wann is en Mensch en Mensch? Und wie weit darf ma do gehe? Und ich deet sache, da der wirklich noch den Verstand drin gehabt hat, deet ich den als Mensch behandle. Und es wär so gewese, als würd ma en Mensch abmurkse. Wo zieht ma die Grenz irgendwann? Was is Mensch? Und was is Maschine? Klar kann das ach en Störung gewese sei, dass der sich für en Mensch hielt, aber trotzdem, der kam mir ziemlich menschlich und überzeugt vor. Und wenn wir dasselbe sin, dann wär das ja eigentlich schon, wie gesagt, en Mord an Gleichgesinnte. Defekte Daten gefunden, Dateien wiederherstellen. Ah jo. Audio. Okay. Partielle Datenwiederherstellung erfolgreich. Jonesy, how's evac coming along? We got everything we need to move, but we can't leave the plant without supervision. Adams decided to leave Amy, Asaro, and Calzanka to execute the automatization process. And I bet they're thrilled about it. I just wanted to let you know we're on schedule, and I'll talk to you tomorrow. All right, I'll pass on the mole check. Das war am 27.04.2103. Jonesy, lovely morning for an evac, am I right? It will do. I wanted to introduce you to Amy and Cal. They'll be doing the talking as soon as I leave for Theta. Say hello. Hey, Theta. Hello. Hey guys, I'm Peter Strasky, dispatcher at Theta. Just let me know if there's anything I can do to help. I suppose that's it. Hilfe, bitte! I'll see you real soon. When we arrive. All right, Jonesy, have a safe trip. Okay, dann am 29., en Tag später. Hey, hello? Theta? Epsilon, what's up? We could really use some direct contact with Heather. I mean, site service engineer Wolchek. Direct links are almost impossible to establish. The Lumar relays are basically junk at this point. You could send messages via the comm center. If you want, I'm pretty much always here, ready to relay anything by hand. I know it's a shitty system, but it's all that works right now. All right, we just have to make do. Catch you later. Und dann noch e paar Tag später im Mai. Hello? Peter, was it? Yeah, I'm here. What's up? We're getting out. I just want to tell you that I'm going to seal the comm center now, so this is definitely the last you'll hear from us. If we don't show up in the next couple of hours, send in the cavalry. Hang on, what's happening? It's still the same plan, right? Yep. We'll head for the shuttle and ride it directly to Theta. Okay, good. I'll rally the troops for a welcome party. That's what I like to hear. Okay. Das war das, was mer noch mache konnten. Böp. Hier is anscheinend nix mehr. Und da rennt noch der Psychoroboter durch die Gegend. Jetzt speichert er wohl wieder. Nordamerika, Atlantischer Ozean, Europa, Afrika. Nordamerika scheint nix mehr zu tue, oder? Nur e bissel was noch bei de mittlere Staate, an de mittlere Oststaate. Im Atlantische Ozean is was, do könnten wir sei. Europa geht anscheinend in Dublin noch was. In London könnt noch was sei. Europa, Lissabon wurd noch erwähnt. In Afrika is noch irgendwas. Ja, do steht ja Lisbon. Lissabon Status offline, London Status offline. Kadisch werd das wahrscheinlich sei in keine Ahnung wo. Is ach offline. Do steht's ja nochmal. Kadisch Auxiliary, also Hilfstruppe, ne? New York. Ah, New York steht ach noch. Is aber offline. Okay, do is noch was in grün markiert. Do könnten wir eventuell sei oder hier könnten mer sei. Oh Mann, oh Meter, was is do abgange in de Welt? Ich mach jetzt so bestimmt net uff. Naja, wir müssen erscht nochmal die Prostata-Untersuchung mache, bevor's weitergeht, oder? Jedi Prostata wird mitgenomme. Befreit er sich jedes Mal, das Simon. Ich mich aber net. Hör uff. Okay, Luma-Link unterbrochen, manuelle Eingabe erforderlich. Y wird wahrscheinlich funktioniere. 99 Meter. Omega, Om. Phi, 3802 Meter. Tau, 4114 Meter. Omikron, 115 Meter. Delta, 64 Meter, das is am nächste dra. Lambda, 96 Meter und Theta 153 Meter. Und mir sin jo Standort Y. Das heeßt, mir mache mol 2201. Okay, nicht aufrufbar, okay. Theta? Ah, okay. Theta is aufrufbar. Ah, okay. Standort Theta. They're coming back here. Here. Okay, Standort Theta is offline. Ach du Scheiße. Verbunden, ja. Lambda is, glaub ich, das, wo ma hier telefoniere müssen. 2204. Probiere ma das mal. Da is was. Ja. Okay, wie sieht's do aus? Delta. Komplett offline. Tut sich gar nix mehr. Omikron. 2205. Do tut sich aa noch irgendwas. Nach Hause telefonieren. Okay. Wie sieht's in Omikron aus? Alter! Jetzt hab ich ach grad Gänsehaut kriegt. Omikron is ach net grad so besonders toll. Tau 2206. Do geht ach noch irgendwas. Hoffentlich net noch so kryptische Nachricht. Von Omikron Persei 8 war ach net grad so schön. Hier ist Lrr. Okay, do tut sich ach noch irgendwas in Tau. Nee. Tau is ach komplett am Arsch. Phi. Wie sieht's in Phi aus? Ja. Komm schon. Phi, Achtung. Ach, nix. Beim Phi hätt ich was erwart. Omega aber bestimmt. Omega is immer so schön kryptisch. Do tut doch noch bestimmt irgendwas. Omega, hopp, das Ende. Do muss irgendwas kumme für uns. Vielleicht ach töte dich. Noch net mol Nachricht. Okay. Dann fehlen jetzt nur noch Lambda und Y. 220, 2, na. 220, Jesus. So rum. Okay, nicht aufrufbar. Dann fehlt nur noch Lambda, do müsse mer wohl hie telefoniere. Do müsste die Catherine sei, die ach in de Fabrik schon mit uns redde wollt. Sieht aber eher aus, als würd mer die Assassine arufe, wenn ich mer das Zeiche so aguck. Okay, abwarte. Hey, are you there? Online. I found the dome ceiling. Oh, that's better. Simon, was it? Jarrett, Simon Jarrett. Hi, Simon. I'm Catherine. Have you figured out what's going on yet? Me? I was hoping you'd have some answers. I probably have some. What do you want to know? Where to even begin? I mean, what is this place? How did I get here? And why do the robots talk like they're people? Well, you're at Upsilon, clearly. Have you never been there before? Where did you work? The Grimoire in Toronto. Is that really important? No, I mean, where did you work at Pathos 2? I don't know what that is. That's unexpected. Did you come directly from Toronto? Yeah, I did. And it was very unexpected. Have you seen any people? Like staff or field technicians? Only robots, crazy ones. This is also strange. You're telling me. What was that? Och nö. Whoa! What's going on? I think this place is about to collapse. What do I do? Simon, come to Lambda. How do I get there? There are shuttle trains connecting all the sites. Find one and come here. I'll wait for you. Okay, noch Lambda müsse mer awwer. Nein! Gluck, gluck, gluck. Shit, shit, where do I... Vielleicht zum Psychoroboter wieder runner? Also zum Psychoroboter konnt ich noch net mol runnergehe. Das war eine elende Kacke, awwer ach. Lädt. Scheint awwer zum Spiel zu gehöre. Tja. Oder die Hirntherapie vom Munshi is echt krasser Scheiß, wenn ma sowas durchlebt. What the hell? How is this possible? This is insane! Oh, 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 oh. Oh, oh, der sieht net richtig. Das is wahrscheinlich, wie ich doch vermutet hab, ne? Der sieht sich selwer als Mensch und in solche entsprechende Situatione gaukelt en wahrscheinlich sei Hirn was anneres vor. Und jetzt stellt er sich vor, er hätt einer von dene Taucheranzüge a. Awwer ich glaub, eigentlich is der en Roboter. Und Roboter können halt net absaufe, ne? Moment, was sind denn das für Geräusche? Ach, das klingt irgendwie ach schon mechanisch, das Ganze, ne? So ganz geheuer is mir das alles net. Also entweder is der wirklich verstorbe während der Therapie und als Hirn hier wieder hochgelade worre. Mit dem irgendwo als Systemfehler. Oder die Gehirntherapie von dem Munshi is echt krasser Scheiß und kann ma kem weiterempfehle. Okay, das war die Kommunikationszentrale. Hier noch Lambda muss ich. Ja, das erinnert jetzt wieder stark an Bioshock, muss ich sage, ne? Wenn ma drauße unterwegs is und so. Oh. Ausgezeichnet. Find the shuttle to Lambda. Jo. Do drum geht's jetzt. Ich glaub sowieso, absaufe kann der eh net. Kenne ma do hoch, oder? Hehe. Also absaufe werd er net könne. Weil entweder hat er en Taucheranzug jetzt urplötzlich a, der sich spontan um ihn rum gebildet hat, oder er is, wie ich vermute, en Roboter. Okay, das sind Fische, aber die sehen normal aus. Die sind jetzt net irgendwie so voller Tentakelgrütze oder ähnlichem. Und was is do jetzt? Zeppelin-Transport. Okay. Sind das die Shuttle, die Zeppelin-Transporte, oder? Naja. Werd sich zeige, oder? Krasser Scheiß. Do gibt's aa nix, was ma mache könnten. Do werre wahrscheinlich aa Boote gelandet sei. Is awwer aa schun alles schä zugegrützt mit Koralle hier. Do hoch kumme ma aa net. Eine Runde Tauchstation. Ich glaab, schöner als hier wird's lang nimmi im Spiel. Deswege spring ich jetzt hier noch rum und freu mich meines Lebens. Weil ich glaab, wirklich schäner wird's für langi Zeit nimmi. Das würd aa erkläre, warum die Rosette, die Stromrosette irgendwie heilen. Wenn der en Roboter is und so, ne? Open. Moment. Ja, tut sich do was? Tut sich do was, oder? Nee. Tut sich nix, okay. Wär ja aa zu schä gewese, wenn ich hier noch so en optionale Bereich entdeckt hätt. Von dort aus kumm ich, glaab ich, ne? Ja. Sieht so aus, als käm ich von dort und ich muss wohl dort hinne hier. Das scheint dann die nächst Station zu sei, die Lambda-Station. Ich hoff, do sieht's etwas besser aus. Und aa net so voller Psychomaschine. Oh oh. Ich mag das net, wenn Licht einfach so aageht. Do kenne ma aa nix dra rumdatteln oder so. Nee, das geht net. Unter dem Meer, unter dem Meer gibt es Roboter und noch viel mehr. Oh Gott. There'll be no accusations, just friendly crustaceans under the sea. Das war jetzt natürlich mal wieder aus The Simpsons entlehnt. Ja, Homer, das ist immer deine Antwort auf alles, sich unter dem Meeresspiegel verkriechen. Nicht mit der Einstellung. Okay, scheint jetzt wohl gespeichert zu habe wieder. Aber wär ich dann nur bei 20 Minute schon, dann könnt ich jetzt hier beende und könnt auch die Aufnahmesession wieder beende. Grad mit der letschte Episode, das war schon wieder viel. Huh, uff emol, ne? Aber das sieht gut aus hier. Das sieht aus, als wär's noch intakt. Data Buffer. I. Come in, Theta. You better answer me, Strasky. Come on! Amy, where are you? The fields. I had to leave. Is Carl with you? It all went to hell. Hold on. You got the power automated, right? The plant is safe? We need the power to keep the sites running. Oh, fuck the power! Fuck you, Strasky! The machines killed Carl. Ah, shit. All right, calm down. It'll be okay. Can you get back to Theta? Yeah. I think so. I'll head for the shuttle, the aux. Good luck, Amy. Rooting for you. Oh, oh. Also der Carl is tatsächlich von der Maschine umgebrocht worre, okay. Und also während er do am Warte war, wahrscheinlich während er die Maschine und die Roboter gewartet hat, is er wahrscheinlich von em attackiert und umgebrocht worre. Und ja, aber ich glaub, die Amy war auch in emmer von denne Roboter, oder? Die müsste dort auch gewese sei. Aber es kann auch sei, dass er noch Theta zurück is und dass mer die Amy erscht später wieder treffen. Vielleicht als Mensch, vielleicht als Roboter. Wird sich zeige. Ich bin sehr, sehr gespannt, ob mer hier überhaupt noch irgenden Mensch treffe werre. Und ich weeß, ich hups hier die ganze Zeit rum wie en Spinner, aber ich find, so geht's e bissel schneller. Mir kommt's zumindest e bissel schneller vor. Oh oh. Wieder Maschine mit Menscheverstand. Oh, oh, oh. Wäh, ja, dann such mol dei Gel. Kotz. Kann ich jetzt do... Kann ich do vorbei an dere Maschine? Vielleicht is do en optionaler Bereich, weil's fusselt ach immer in der Näh von denne. Näh von denne Maschine fusselt's immer. Ah, ich kann ach renne. Okay, das is natürlich praktisch, dass ich unter Wasser ach renne kann. Aber ich glaub, hier gibt's nix, doch, hier gibt's ach noch was Interessantes. Jetzt weeß ich aber net, welches der richtige Weg is. Ich probier's nochmal bei der... Scheiße. Ich will aber ach net dere ihr Aufmerksamkeit errege, um ganz ehrlich zu sei. Der is mer e bissel zu abgefuckt hier, der Kumpel. Okay. Das sieht's aus wie e Sackgasse. Ich glaub, hier is nix wirklich Spannendes und Interessantes. Net mal irgendwie so Elektro-Rosette oder so, in die ma greife können. Nee, das is wohl eindeutig eine Sackgasse. Okay, da muss es dort hie weiter, wo der Psycho wieder gestanne hat. Sind es alles Mensche in Roboterkörper, die glauben, sie seien noch Mensche? Also wenn das die Wohrheit is, dann sieht es echt bitter für die Menschheit aus im Jahr 2103. Was aber vielleicht für de Planet ach net grad so 's Schlechteste wär, wenn die Mensche so fort wären. Ma sagt's ja ugern, weil ma selber en Mensch is. Auf der andere Seit, Mensche sind halt ach die größte Gefahr für de Planet. YB. Die könnten eigentlich so viel Gutes mache, wenn sie's nur wollten. Tja, so is es halt. Huch. Oh, dann rede ma jetzt mal. Wally. Wally? Wally. Freundlicher Roboter? Ja. Wally. Freundlicher Roboter. Okay. Dann is er gut. Ich helf ja hier so ziemlich jedem. Ach ja, der freet sich. Okay, dann is schä, solang der mich net angreift, is alles schä. Aber der hat mer en recht freundlicher Eindruck gemacht. Folgst du mir? Kommst du mit, Kumpel? Ja? Kommst du mit? Ah ja. Klingt e bissel nach R2D2, aber is bestimmt net verkehrt, wenn ma so en Taschelampe-Roboter bei sich hat. Was is das? Ölpumpe oder was? Nee. Könne mer jetzt aa nix dra drücke oder so? Wally? Wally? Ah, du bist. Ach ja, mein neue beschte Freund jetzt. In jedem Spiel brauch ich en beschte Freund. In dem Fall is es jetzt Wally. Wally is mein beschter Freund hier. Der einzigste freundliche Organismus, den ich hier bisher gefunne hab. Ach wenn's en mechanischer Organismus is. Aber er is freundlich. Y wieder. Y oder Upsilon. Nee, das scheint wohl nix zu bringe. Aber es fusselt wieder. Vielleicht wege Wally. Vielleicht, oh, vielleicht aa wege dem hier. Und den mache mer mal lieber en Boge. Der sieht net so freundlich aus, find ich. Da is Wally wesentlich freundlicher. Okay. Dann gehn mer mal hier weiter. Und wo sin mer dann jetzt? Ah ja, hier scheint er zu speichern. Hier scheint's wohl alles richtig zu sei. Is das etwa... Ah, Shuttle-Station. Alles klar, YB. Denn ich sag, ihr liebe Leit, ich mach an dere Stell en Cut. Und mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Soma uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Oh, cool. Wally macht uff für uns. Es lohnt sich doch immer wieder, Maschine oder generell Wese zu helfe. Die helfen em dann im Gegezug. Sehr schön. Danke, Wally. Also machen's dann gut. Wow. Tschüss, Wally. Thanks, little guy. Ja, das is sehr lieb von dir. Dankeschön. Okay, jetzt is mein beschter Freund leider ach schon weg. Aber so is es halt. Aber morje gehn mer dann in die Shuttle-Station. Bis dann, eiern Yankee.